Seemtirnak a tumpi 19. Sodom mi pawl an sual zia. Zanlam ni tla zawngah vancungmi pahnih Sodom khua an thleng tikah Lot cu minung an tong awk ṭheunak khuasung ah a rak to. Lot in vancungmi pahnih a hmuh tikah hmuak dingin a va feh, leilung dai in a kun ih, "Ka bawipa le uh, in zaangfah asile kan inn ah rak riak hram uh. Ka inn ah rak riak uhla nan ke tla rak kholh uh. Thaizing ah zingpit tein nan feh sal leh ding," tiah a ti. Annih in, "A si thei lo ding. Tuih zan cu hi khuapi ih khawtler ah kan riak ding," tiah an ti. Asinain Lot in a inn ih riak ding cu a lem rero ih netabik ah a inn ah riak ding cu an lung a kim sal. Cule Lot cu thilnu tel lo sang a tuah ih zanriah thaw zet a dar ih an ei. Cuih zan cu a mikhual pawl an it hlanah Sodom khuasungmi in Lot ih inn cu an kulh ṭheh. Upa nauhak ti loin an zatein an tel ṭheh. Lot cun an vung ko ih, "Na hnenih tuih zan a rak riakmi na mikhual pawl khuiah so an si? Ra suah hnik, kan sualpi pei," tiah an au. Lot cu sangka in a vun suak ih a kir sal hnuah, "Rual le uh, cuvek thil ṭha lo cu a tuah tum hram hlah uh, tiah ka lo dil. Zoh uh, hinah fanu himte pahnih ka nei. Ka rak suah pei ih nan duh bangtukin tuah uh. Asinain hi pawl parah cun zianghman tuah hram hlah uh. Ziangahtile ka mikhual an si ih ka inn ah an thleng zo a si," tiah a ti. Asinain annih in, "Nang ramdang mi tak ko, in kian sawn. Cucu tuah uh, khakha tuah uh, tiah ziangtinso nang in in ti thei? Thawn sawn aw, culole nangmah riangri kan lo tuahmawh ngah sawn ding," an ti ih Lot cu an tul ih a sangka cu an bal an tum. Cutikah a mikhualte pahnih cun Lot cu sangka cun an hei dawh ih innsung ih an hung lut hnuah sangka cu an khar. Cuih hnuah sangka leng ih a ummi mipi pawl cu nauta bik in upa bik tiang an mit an cawter thluh ih sangka an hmu thei nawn lo. Lot cu Sodom khua in a suak. Cun a mikhual pahnih in Lot hnenah, "Sungte dang na nei lai maw? Na fapa pawl, na fanu pawl le na fanu ih pasal pawl ko thluh awla zamrang tein hi khua in suak uh. Ziangahtile hi khua hi ka siatsuah thluh ding a si. Bawipa in hi khuasungmi sualnak le borhhlawhnak a thei fiang zo ih Sodom khua hi siatsuah dingah in thlah a si," tiah an sim. Cutikah Lot cu zamrang tein a feh ih a fanu pawl ih pasal dingmi tlangval pawl hnenah, "Zamrang tein hi hmun in suak uh, ziangahtile Bawipa in hi khuapi cu a siatsuah ding a si," tiah a sim hai. Asinain annih in capoh men ah an ruat. Zingpit khuafim a cang ih vancungmi cun Lot hnenah, "Zamrang aw, na nupi le na fanu pahnih hruai awla suak zaang aw. Hi khua hi siat thluh a si ih a hloral tikah na tel ve pang dah pei," tiah an ti. Sikhalsehla Lot cu a tukṭhun deuh. Cutikah Bawipa in a zaangfah thotho ih Lot le a nupi le a fanu pahnih cu vancungmi in an kut in an hruai ih khuapawng ah an fehpi. Khuapawng an thleng tikah vancungmi pakhat in, "Nan nunsuahnak dingah tlan uh, nan dunglam hoikir hlah uhla hmunrawn ah hin tang phah hlah uh. Tlang parah tlan uhla nan thi lo ding," tiah a ti. Asinain Lot in, "Bawipa, cuticu si hram hlah seh, i zaangfah ih ka nunnak cu i zuah zo. Tlang par cu ka thleng thei hrimhrim lo ding. A hla zet lai ih khitawk ka thleng hlanah siatsuahnak in in man thotho ding. Bawipa, khi khua fate khi na hmu ko, khi khua fate cu a naite pan ih ka thleng man ko ding. Ka luathnak dingah khi khua ah ka feh ko pei, tiah a dil. Cutikah vancungmi in, "Na dil vekin ka lo lungkimpi a si, khi khua cu ka siatsuah lo ding. Zamrang in tlan zaang aw, khi khua na thleng hlan cu zianghman ka tuah lo ding," tiah a ti. A cuih khua cu khua fate tiah Lot in a ti ruangah Zoar tiah an run ko ta. Sodom le Gomorrah siatsuahnak. Ni a hung suak ih Lot cu Zoar khua a va thleng tikah Bawipa in Sodom le Gomorrah khua par kaat mei alh van in a surter. Cuticun khuapi pawl le nelrawn pawl, khuasung ih a ummi minung hmuahhmuah le leiram par ih a khopmi hmuahhmuah thawn Bawipa in a siatsuah thluh. Asinain Lot ih nupi cu dunglam a hawikir ruangah ciṭhuam ah a cang ta. A thaizing ah Abraham cu Pathian thawn an tong awknak hmun ah zamrang tein a feh. Sodom le Gomorrah khua le nelrawn tlun cu a vung zoh tikah cahman meipi khu vek ih meikhu a kai luah lo kha a hmu. Sikhalsehla Pathian in nelrawn ih khuapi pawl a siatsuah tikah Abraham cu a hngilh lo ih Lot cu himte in a luatter. Moab mi le Ammon mi suahkhennak. Lot cu Zoar khua ih um a ṭih ruangah a fanu pahnih thawn tlangpar ah an cer ih lungpuk sungah an um. Cutikah a upa deuh nu in a naunu hnenah, "Ka pa hi a tar vivo thlang a si. Faate kan neih theinak dingah a dang keel ih in ra ṭhitu ding leilung parah mipa an um fawn lo. Curuangah ra hnik, ka pa thawn pawl aw in faate tla kan neih theinak dingah sabitti ri ko in kan tul hnik pei," tiah a ti. A cuih zan cu an pa cu sabitti an pek ih a upa nu le a pa cu an pawl aw. Asinain sabitti a ri tuk ruangah a pa cun an pawl aw cu a thei lo. A thaisun ah a naunu hnenah, "Mizan ka pa thawn kan pawl aw, tuizan khal sabitti kan pe lala pei ih nangmah thawn nan pawl aw pei. Cuticun kan pahnih in ka pa ih fa kan nei ding," tiah a ti. Curuangah a cuih zan khal an pa cu sabitti an pek ih a ri lala ih a fanu nauta thawn an pawl aw. A hmaisa vekin an pa cu sabitti a ri tuk ruangah a fanu nauta thawn an pawl awk cu a thei thotho lo. Cutiin Lot ih fanu pahnih cu an pa ih fa an vun veve. A fanu upa sawn ih fapa a nei ih a hmin ah Moab tiah a fanu in a sak. Cuih fapa cu tuisan Moab mipa pawl cithlahtu an si. A fanu nauta khal in fapa a nei ve ih Ben-ammi tiah a fanu cun hmin a sak. Ben-ammi cu tuisan Ammon mi pawl cithlahtu a si. Semternak a tumpi 19.